Hej, nyob zoo kuv cov Hmoob sawv daws, zoo siab kawg nkaus tau rov qab los nrog nej sawv daws tham. Thov zam lub txim me ntsis nawb mog, kuv los kuj busy kawg nkaus li thiab kuv cov me tub me nyuam los kuj tsis tshua xis neej thiab ces kuv ho tsis muaj sij hawm los kaw dab neeg rau peb sawv daws mloog. Ntshe nej twb tos tos kuv lawm. Zoo siab thiab ua tsaug rau nej cov uas tseem support kuv qhov channel Hill Tribe Storyteller. Yog li no kuv lub npe hu ua Nkaj Zeb Xyooj, es kuv yuav rov qab los hais dab neeg rau peb sawv daws mloog nawb mog. Es zoo siab kawg nkaus lub vas thiv no nej ho los koom kuv thiab. Yog li no zaj dab neeg tom ntej no lub ob peb lub vas thiv dhau los no kuv twb muab hais lus Meskas rau peb cov uas mloog uas nws tsis paub lus Hmoob na. Ces zaj dab neeg kuv los hais tom ntej no nws yog hais tias peb Hmoob tshwm sim los li cas, los yog peb Hmoob 18 xeem tshwm sim li cas no. Ces nws yog zaj dab neeg uas los piav txog peb Hmoob 18 xeem, es li cas peb thiaj tshwm sim los ua tau 18 xeem. Yog li no nco ntsoov hais tias kuv cov dab neeg nws yog cov dab neeg uas kuv niam kuv txiv qhia rau kuv los yog lawv niam lawv txiv qhia rau lawv, hais rau lawv mloog. Yog li no tej zaum kuv zaj nws yuav tsis thooj li nej zaj, tej zaum nej zaj nws yuav tsis zoo li kuv zaj. Txawm li cas los zam lub txim thiab, es peb sawv daws mloog ua ke nawb mog. Puag thaum ub os, ntuj tsim teb raug os, hauv ntiaj teb no mas muaj neeg coob coob heev na, mas cov neeg no mas lub siab phem phem heev. Lawv muaj noj muaj haus los lawv noj ib leeg kheej xwb, lawv yeej tsis hu leej twg tuaj nrog lawv noj li. Lawv tsis sib hlub tsis sib txhawb, lawv mas sib txeeb sib ntaus sib tua, tej liaj tej av tej nyiaj tej txiaj, lawv yeej tsis faib rau leej twg li na. Ces lawv mas muab tej teb hlawv kub hnyiab tag, muab tej pas dej tauv qhuav tag, mas ua rau lub ntiaj teb no yog ib qhov chaw uas nyob tu siab kawg nkaus. Cov tub los tsa tes ntaus lawv txiv, cov ntxhais los tsis mloog niam hais no mas ntiaj teb yog ib qhov chaw uas ntxhov siab kawg li. Ces muaj ib hnub ces cov paj taws hauv ntiaj teb no txawm ncho txog saum qaum ntuj. Ces nws mus ncho txog txiv huab tais ntuj ces txiv huab tais ntuj npau taws ces txiv huab tais ntuj hais tias, Ua, ua cas cov neeg ntiaj teb no twb muaj noj muaj haus ua luaj li, lawv tsis paub sib hlub li, lawv tseem sib ntaus sib tua, hlawv lub ntiaj teb no kub hnyiab tag li thiab. Yog li no txiv huab tais thiaj li txib nag xob thiab nag cua, kam nag xob nag cua los ua kom dej nyab ntiaj teb es muab cov neeg ntiaj teb no ntxuav lawv tej kev phem kev qias, kom lawv tuag kom tas mas rov qab pib dua tshiab no na. Ces nag xob nag cua los tau peb hnub peb hmos ces dej hlob hlob ces dej nyab ntiaj teb lauj. Ces thaum lub sij hawm ntawd ho muaj ib khub nus muag, nkawd ho muaj txoj hmoo, nkawd ho nce mus nkag hauv ib lub nruas daj loj loj ces nkawd nkag mus nkaum hauv. Ces nkawd nkaum hauv tau ntau hnub ntau hmo heev lauj, ces tsis paub hais tias yog tsawg hnub tsawg hmo li. Tos nkawd paub ces dej twb huam txog rau saum qaum ntuj ces dej twb muab lub niag nruas ntawd thawb tsoo saum qaum ntuj nrov toog ntoog, toog ntoog, toog ntoog no lauj. Ces txiv huab tais mam hnov dheev ces txiv huab tais tias, Nag xob thiab nag cua, es neb tseem tsis tau muab dej kaw hauv ntiaj teb los? Ces nag xob thiab nag cua tias, Ub, tsis tau na txiv huab tais na, koj hais tias kom wb mus tso dej nyab ntiaj teb no koj twb tsis tau hais tias kom wb kaw dej no ne. Ces txiv huab tais, Tsis tau lawm lauj, dej nyab ntiaj teb ntau heev lawm ces tub mab tub qhe, nej xya leej ntawm ko, nej cia li nqa kuv cov hmuv kub no mus, nej mus nkaug qhov rau hauv ntiaj teb na, es nej nkaug qhov rau hauv kom cov dej no nqeg es peb thiaj li yuav pib dua tshiab no. Ces xya tus tub mab tub qhe no thiaj li nqa txiv huab tais cov hmuv kub ntawd mus nkaug ntiaj teb. Ces tam sim no peb ntiaj teb thiaj li muaj xya lub pas dej hiav txwv na mog. Cov dej no los tau peb hnub peb hmos ces cov dej mam li nqig tag. Ces tus nus thiab tus muam nkawd lub nruas mam li los txawb rau saum ib lub hauv roob. Ces tus nus mam li tawm los ces nws mam coj nws tus muam tawm nrog nws. Ces nkawd los ntsia lub ntiaj teb no qhuav qhawv os, tsis muaj ib tug neeg os, tsis muaj me kab me noog li lauj. Ces thaum nkawd pom tau hais tias tshuav nkawd ob leeg lawm xwb no ces tu tu nkawd siab kawg nkaus li. Nkawd paub hais tias nkawd niam nkawd txiv, nkawd cov phooj cov ywg, nkawd cov neej cov tsav, cov kwv cov tij, lawv tuag tag li lawm lauj. Ces tus nus thiaj hais rau tus muam hais tias, Ab me muam, tsis tshuav leej twg li lawm ces tshuav koj thiab kuv xwb ces wb lam ua ib lub nyuag tsev pheeb suab no nyob es wb nyob ntev mus seb puas muaj neeg tseem ciaj sia es lawv tuaj nrhiav tau wb ne. No ces tus muam hais tias, Ua li los mas, li ko los yeej tau kawg. Ces nkawd mus nrhiav xyoob nrhiav ntoo os los ua tau ib lub me nyuam tsev rau nkawd ces nkawd muab tej av khawb ua liaj ua teb lauj, Ces nkawd mus txhom qaib qus lauj, npua teb lauj, nyuj qus lauj, coj los tu ces ua liaj ua txhuv rau nkawd lauj. Ces nkawd lub me nyuam tsev teb ntawd os loj hlob tau ua ib lub tsev rau nkawd ob nus muag nyob lauj. Tab sis nkawd nyob ntev npaum cas los nkawd yeej tsis pom ib tug neeg li. Ces muaj ib hnub os, tus nus txawm los hais rau nws tus muam hais tias, Ab me muam, wb nyob tau ntev npaum no, wb twb tsis pom ib tug neeg li. Yog koj tsis xav li cas no ces koj puas kam ua kuv poj niam es wb yug me tub me nyuam kam puv lub ntiaj teb no thiaj muaj neeg nrog wb nyob ne? Ces tus muam hais tias, Ab kuv leej nus, kuv yeej to taub qhov koj hais kawg. Yog hais tias wb tsis muaj me tub me nyuam ces hnub twg tsis muaj wb ces ntshe neeg luag tu noob hauv ntiaj teb no. Tab sis kuv yog koj tus muam, ntshe lub ntuj luag tsis kam wb ua niam txiv lauj. Tab sis txhua txhua hnub tus nus yeej rov qab noog nws tus muam ib los hais tias seb hnub no nws tus muam puas kam ua nws tus poj niam, los tus muam yeej teb nws li qub hais tias tus muam tsis kam ua, vim hais tias yog ob lub pob zeb dov ntawm ob sab roob los nyob tsis tau ua ke, ces yeej ua tsis muaj hnub uas tus nus thiab tus muam nkawd ua tau niam txiv. Tus nus muab xav xav ces nws hais tias, Yog li no kuv leej muam, yog hais tias wb mus dov ob lub pob zeb saum roob, yog hais tias ob lub pob zeb ntawd los nyob tau ua ke no, koj puas kam yuav kuv? No ces tus muam thiaj hais tias, Ab leej nus, yog hais tias wb mus dov ob lub pob zeb ib leeg nyob ib sab roob, es ob lub pob zeb no tseem dov tau los nyob ua ke thiab ces kuv kam yuav koj kawg los mas. Ob, kaj ntug tag kis ces tus nus thiab nws tus muam nkawd os ib leeg nqa ib lub pob zeb ces nkawd mus nce ib lub roob siab siab ces nkawd mus txog saud ces tus nus hais tias, Ab lub ntuj, yog hais tias koj pom zoo hais tias kuv thiab kuv tus muam wb sib yuav tau no ces thov kom wb ob lub pob zeb wb dov no dov tau mus nyob ua ke. Yog hais tias nkawd dov mus ua ke no ces kuv tus muam txaus siab ua kuv poj niam nawb. Ho yog hais tias ob lub pob zeb no dov tsis laib mus nyob ua ke no ces ntshe wb los ua nus muag tag ib txhis xwb lauj. No ces tus nus thiab tus muam nkawd thiaj li muab nkawd ob lub pob zeb dov ces nkawd rov qab los tsev ces los pw lawm. Ob, hmo ntawd lauj, tus nus tos tus muam tsaug tsaug zog ces tus nus mam li nyiag kev tawm mus ces nws mus thawb ob lub pob zeb ntawd los nyob ua ke puag hauv kwj ha ces nws mam rov qab los pw. Kaj ntug tag kis os, tus nus thiab tus muam nkawd os sawv ntxov ntxov ces nkawd mus rau hauv lub kwj ha uas nag hmo uas nkawd dov nkawd ob lub pob zeb los mus ces ob, ua cas tus muam ntsia ob lub pob zeb tseem dov los nyob ua ke lawm tiag lauj. Tus nus zoo zoo siab ces nws hais tias, Ob, kuv muam, koj ntsia wb ob lub pob zeb wb dov nws twb los nyob ua ke tau lawm ces lub ntuj yeej pom zoo koj ua kuv tus poj niam lawm lauj. Tus muam ua tsis tau li cas ces nws thiaj li kam yuav nws tus nus. Tus muam thiab tus nus nkawd sib yuav tau cuaj lub hlis ces ob, nkawd ho muaj ib tug me nyuam lauj. Tab sis tus me nyuam no yug tau los ces nws tsis zoo li lwm leej lwm tus tej me nyuam ho, nws tsis muaj taub hau, tsis muaj tes tsis muaj taw, nws tsuas yog ib thooj nqaij xwb lauj. Ces tu tu tus nus thiab tus muam nkawd siab ces tus nus hais tias, Ab, me leej muam, yug tau los nws twb tsis yog me nyuam, nws yog ib niag thooj nqaij xwb ces wb muab nws txiav, wb muab nws pov tseg lauj, rau qhov hais tias yuav los yeej tsis zoo dab tsi. No ces tus nus muab thooj nqaij ntawd tsuav ces ib qho poob rau hauv qab rooj, ces thooj ntawd thiaj li txia mus ua tsev neeg Hmoob Xyooj. Ib thooj ya mus lo rab ntaj ces lawv thiaj li mus txia ua Hmoob Faj thiab Hmoob Ham. Ib thooj lo rab rauj ces lawv thiaj li mus txia ua tsev neeg Hmoob Lauj. Ho ib qho lo rab qws ces lawv thiaj mus txia ua tsev neeg Hmoob Tswb thiab Hmoob Kwm. Ib thooj nqaij dhia mus nplaum lub hwj ces nws thiaj txia mus ua tsev neeg Hmoob Vwj. Thaum tus nus muab thooj nqaij no tsuav tag ces tus muam thiaj li muab cov nqaij no nqa mus pov tseg. Nws thiaj ua ib qho poob rau saum lub lawj, thooj nqaij no thiaj txia los ua tsev neeg Hmoob Hawj. Ib qho thiaj dhia mus lo lub hauv ncoos, qhov no thiaj li txia los ua tsev neeg Hmoob Koos. Tus muam muab ib qho nqaij tso nrog tus nus rab qeej, qhov nqaij no thiaj txia los ua tsev neeg Hmoob Tsheej. Ces tus muam nqa cov nqaij no mus dhau lawv lub laj kab, nws muab ob peb daim tso rau ntawd, cov nqaij no thiaj txia tau los ua tsev neeg Hmoob Phab, Hmoob Khab thiab Hmoob Tsab. Tus muam muab ib co cuam rau hauv lub nkuaj tshis, lawv thiaj li txia tau los ua tsev neeg Hmoob Lis. Ces nws ho muab ib co cuam rau hauv lub nkuaj npua, lawv thiaj txia los ua tsev neeg Hmoob Muas. Ces tus muam hla lawv tus choj mus rau tim lawv daim teb, nws muab ob peb daim ua poob rau ntawd, thiaj li tsim tau los ua tsev neeg Hmoob Thoj. Nws mus txog ntawm lawv daim teb ntawm lawv lub vaj, Ces nws muab cov nqaij nchuav tas rau qhov ntawd, cov nqaij no thiaj li ciaj tau los ua tsev neeg Hmoob Vaj thiab Hmoob Yaj. Tus muam muab cov nqaij nchuav rau ntawd tag ces txawm nws tu siab npaum cas los nws yeej paub hais tias nws ua tsis tau dab tsi, ces nws thiaj rov qab mus tsev lawm. Nws mus txog tsev ces tus nus thiab tus muam nkawd os sib qawg quaj sib qawg quaj ces nkawd ua hmo noj tas ces hmo ntawd ces nkawd ob me nus muag cia li mus pw ntsiag to lawm xwb lauj. Ub, kaj ntug tag kis ces tus nus thiab tus muam nkawd sawv los ces zoo li nkawd hnov hais tias leej twg tuav tuav txhuv, txiav taws, ua tshais, phov lauj kaub tais diav hnov nkhi nkha nkha. Nkawd mas hnov pa taws tsw thoob nkawd lub tsev li thiab hnov zoo li muaj leej twg mas kib qij kib dos ua tshais ntag no ces nkawd thiaj li sawv los ntxuav muag tag nkawd tawm nraum zoov. Ob, ua cas nkawd lub me nyuam tsev me me ib hmos kaj ntug tag kis xwb txia tau ua ib lub zos loj luaj li. Neeg mas tawm coob tsis coob mas tawm qhov txhia qhov chaw los li. Ib co los ntsib nkawd mas hu nkawd ua niam ua txiv, ib co hu nkawd ua kwv ua tij, ua neej ua tsav, ua phooj ua ywg. Ib co nqa zaub nqa mov tuaj rau nkawd, ib co nqa khoom plig. Ces txij hnub ntawd los peb Hmoob 18 xeem thiaj li yug los ua neeg. Ces niaj hnub no peb thiaj muaj 18 xeem hauv peb haiv Hmoob. Ces zaj dab neeg nws los xaus li no lawm xwb. Kuv zoo siab kawg nkaus uas nej tseem muaj lub sij hawm tshwj los mloog zaj dab neeg no thiab. Zaj dab neeg no yog ib zaj dab neeg uas tseem ceeb ntawm peb Hmoob. Nws qhia hais tias peb Hmoob 18 xeem los qhov twg los. Txawm zaj dab neeg no kuv hais tau zoo li cas los kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws ho nyiam thiab ho nrog kuv mloog thiab. Yog li no, kuv thov kom nej sawv daws mus like thiab subscribe kuv tshooj channel thiab, es kuv thiaj li muaj lub dag lub zog los hais dua lwm zaj rau nej mloog. Yog li no kuv mam rov qab ntsib nej dua lwm zaj lwm zaus.